សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏ពីមេរៀនមុនយើងបានសិក្សាអំពីការបង្កើតនៅ Spring Boot Project ដើម្បី connect មកកាន់ database MySQL ឥឡូវដល់ពេលដែលយើងធ្វើការបញ្ចូលទិន្នន័យពី Spring Boot របស់យើងមកកាន់ database MySQL អញ្ចឹងជាដំបូងយើងបង្កើត table សិនអញ្ចឹងនៅក្នុង demo របស់ខ្ញុំចង់បង្កើត table មួយឈ្មោះថា user ដោយមាន3 field គឺ ID name ហើយនឹង age អញ្ចឹង data type ID ខ្ញុំជ្រើសយក in ហើយវាជាប្រភេទ auto increment ជា primary key បន្តមក name ខ្ញុំយក data type varchar ប្រភេទ lang value វា255 x in ខ្ញុំដាក់យក3តុំខ្ញុំចុច save អញ្ចឹងយើងបាន table មួយឈ្មោះ table user ដែលមាន field 3អញ្ចឹងបកទៅកាន់ spring boot project របស់យើងដែលយើងបានបង្កើតនៅមេរៀនមុនអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការ save ទិន្នន័យពី spring boot របស់យើងទៅកាន់ database មិញទី1យើងត្រូវបង្កើត model របស់យើងសិន model របស់យើងគឺ user model ដែលនៅក្នុង spring project របស់យើងហៅវាថា entity អូខេយើងបង្កើត entity annotation ហើយបន្ទាប់មកយើង connect ទៅកាន់ table ឈ្មោះអីឈ្មោះ userយើងបកទៅមើល table របស់យើងមិញយើងឈ្មោះអីគេនេះ table user យើង copy វាមកហើយបន្តមកវាមាន field ប្រមាណវាមាន ID name ហើយនឹង age អញ្ចឹងវាមាន3ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងmodel ដើម្បី store ទិន្នន័យដើម្បីធ្វើការ map ពី database មកកាន់ Java class របស់យើងត្រូវបង្កើត field នៃ entity ហ្នឹងឲ្យដូចទៅនឹង field នៃ database ប៉ុន្តែបើករណីដែលយើងអត់បង្កើតដូចក៏បានដែរដូចតែយើងមាន column annotationចឹង for ID យើងបង្កើត generate value អត់ generate value ដោយយើងយក identify ហើយ name បើសិនបើ column របស់យើងអាចដាក់ថា username or something ប៉ុន្តែយើងអាចប្រើ column annotation បញ្ជាក់ថានៅក្នុង MySQL database ហ្នឹងមាន column គឺ name អញ្ចឹង field នេះវាអត់សំខាន់ទេ field ដែលយើងបង្កើតឈ្មោះអីក៏បានដែរតែសំខាន់គឺ column នេះបើសិនបើយើងអត់ប្រើ column annotation ហ្នឹងទេវានឹងបង្កើត default របស់យើងគឺមានន័យថានៅក្នុង table user ហ្នឹងវាមានfield មួយឈ្មោះថា name ហើយបន្តមក age ដូចគ្នាអញ្ចឹងដើម្បីយើងមើលងាយយល់កូដយើងគួរតែដាក់ column annotation មកហើយ name វាមកអីចឹងមកដូចគ្នា column name មកអញ្ចឹងអានេះវាយើងគួរតែធ្វើវាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យកូដរបស់យើងវាមើលទៅវាស្រួលមើលអញ្ចឹងឥឡូវយើងបាន model មួយប៉ុន្តែយើងត្រូវ generate getter និង setter សិនអញ្ចឹងដើម្បី generate setter យើង select all មកអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់មកយើងនេះគេហៅថា entity ពេញលេញហើយវាមាន property ហើយនឹង getter setter អញ្ចឹងយើងអាចប្រើ class user ហ្នឹងដើម្បីធ្វើការ map ជាមួយនឹង database table របស់យើងបានប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងបង្កើត project ដំបូងនៅមេរៀនមុនយើងបាន
library មួយឈ្មោះថា Lombok ដែលវាអាចជួយយើងក្នុងការ generate នៅ getter setter នឹងអញ្ចឹងយើងមិនបាច់ generate វាទេដល់យើងគ្រាន់តែ add getter setter annotation នៅពីលើ entity របស់យើងយើង add ប៉ុណ្ណឹងមកអញ្ចឹងវាស្មើជាមួយនឹងយើង generate code មិញហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនជា computer អ្នកទាំងអស់គ្នាទៅតាតឡើង IntelliJ ហើយថ្មីអត់តាន់តឡើងលំបុកពីមុនមកទេយើងអាចคลิกលើ IntelliJ ហ្នឹងមកហើយយកពាក្យ preference បន្ទាប់មកកន្លែង plug in ហ្នឹងយើងអាច search ថាលំបុកដើម្បី download វាតែករណីនេះខ្ញុំបានតឡើងវាឲ្យវាចេញ install អញ្ចឹងអ្នកអរគ្នា install ហើយពេលដែល install ហើយវាទីឲ្យ restart IDE ហ្នឹងអញ្ចឹងយើង restart IDE ហ្នឹងមកហើយបន្ទាប់មកយើង check មួយចំណុចទៀតគឺតើតើនឹង compile របស់យើងនេះកន្លែង annotation processor ហ្នឹងយើង tick your enable annotation processing ដើម្បីធ្វើការឲ្យវាឲ្យលំបុកហ្នឹងវា work តែចឹងទេវាអត់ដើរទេក្នុងករណីខ្លះអញ្ចឹងយើង check មើលកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុង spring boot របស់យើងនៅពេលដែលយើងបង្កើត model ហើយយើងអាចធ្វើការ save ទៅកាន់ database បានវាមាន relate មួយ database អញ្ចឹងក្នុងករណីដែលយើងប្រើប្រាស់នៅ springapplication យើងគួរតែបង្កើត layer ដូចជា switch ហើយនឹង repository ដើម្បីយើងបង្កើត user repository ហើយនឹង controller userឡើយយើងកំទាន់បង្កើត controller សិនយើងមាន model user ហើយនឹង repository កុំឲ្យវែងឆ្ងាយពេកអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការទំនាក់ទំនងពី user ហ្នឹងដើម្បីធ្វើការ save ទៅកាន់ database MySQL យើងបង្កើត user repository បន្ទាប់មកយើង extend នៅ JPA repositoryអញ្ចឹងបាននៅពេលដែលយើងបង្កើតនៅ Spring Boot application វគ្គមុនមេរៀនមុនយើងបាន include នៅ Spring Data JPA អញ្ចឹងបានយើងអាចប្រើប្រាស់នៅ JPA repository បានអញ្ចឹងករណីនេះវាឲ្យយើងបង្កើតជា interface ហើយនឹងយើងប្រើប្រាស់នៅ repositoryក្នុងករណីដែលយើង add repository annotation អានេះវាជា optional ទេទីសាតាពេលដែលយើង extend អានេះមកមានន័យថា user repository នឹងវាជា repository ហើយអញ្ចឹងយើងដាក់ក៏បានអត់ដាក់ក៏បានប៉ុន្តែយើងគួរតែដាក់ដើម្បីឲ្យយើងគ្នាយើងពេលដែលយើង work ជា team អីអញ្ចឹងយើងងាយស្រួលដឹងថា user នឹងវាជា repository អញ្ចឹងយើងគួរតែដាក់វាហើយនៅកន្លែងនេះវាមាន parameter 2ទី1យើងអាចមើលបានទី1 class ហើយនឹង parameter ទី2គឺ ID របស់ class ហ្នឹងអញ្ចឹង class ហ្នឹង class ឯគេ class entity ហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើង entity យើង user អា parameter ទី1ហ្នឹងគឺ user model ហើយជាមួយនឹង ID គឺ long ID នៅក្នុង table user របស់យើងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបង្កើត repository ប៉ុណ្ណឹងវាមាន method ដូចជា save delete update អីហ្នឹងវាមាននៅក្នុងហ្នឹងយើងអាចចូលទៅមើលនៅក្នុងនេះវាមាន find all find by id get one វាមាន method ច្រើនទៀតដូចសារតើវា extend តាំងពី pagination sort class អីចឹងវាមានបន្តនៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចចូលមើលបាននេះជាសិតតែ method ដែល user repository របស់យើងអាចប្រើបានព្រោះយើង extend ពីហ្នឹងមកអញ្ចឹងនៅក្នុង tutorial មុនយើងបង្កើត demo controller មួយអញ្ចឹងយើងអាច
thơ ca ô tô vai vào phía mình đây tha how repository nó mở prà nó không controller nè chứng dương trong prà prà nơi method đặc biệt thực ca sale user nick thực ca nào database table mà HTML chứng dương còn là import user repository chỗ tất cả là controller demo hãy nộp về đại dương access time URL 2 ní nó lơ website endpoint và dương đại dương ban config nơ ở thứ tư muốn miền port buồn cao buồn nắng về đại dương access mô cái lại nắng dương chọn how no user repository đảm bảy thức cả sale sale nó cứ user và dưới rồi can data bé dương ai sale đặt nè mấy kế sọc khá chẳng mó hay quạt miền dụ của mà này chẳng dương đã tam năng tức anh ít nhầm trong hào đọt đọt to với dương trong ban dương pra assessor annotation đồng bây thực ca how nơi method đọt to to chẳng là bây giờ set value ở model và dưỡng chẳng em ai đọt set a tiền nó mà một thầy chẳng chẳng là bây giờ nhóm create object user và nâng nhóm bỏ cho nó khăn ông sale method nâng là bây giờ nhóm mà sẽ endpoint thì tớ viên nâng sale user sọc khá ní thật cả nó database bao giờ hay nâng hạ dụ ní chẳng nhóm thật cả rán nhóm right click lửa demo application nâng mấy nhóm chạy rán mấy bắt đầu bình nhóm chạy rán spring boot bao giờ viên nâng start nâng port bằng buồn cao bằng buồn hay dương nâng thua ca xem một căn ở endpoint 2 ní đảm bảo user repository nó thực ra sale no user model và dưỡng cho tất cả ở database mà HTML dưỡng dưỡng prapra nơi browser Chrome mà dưỡng dưỡng bài localhost localhost hai port bùm buồn hai slash hai chứng nó p đại viết return hai bản năng mình đi thao viết sale đại sao tại dương thưa ca sale vi cho hóa dương return 2 chẳng dương tầm mưa nó không đạt tập bác dương nâng khơi nhờ data bỏ dương cứ thưa ca sale cho tất cả là data bác mua số khá mà phải chẳng bây dương hit in term đồng tiết vì sale mà record tiết là dân nó cổ bê đại dương thưa ca request vì nâng sale và to là hồn chẳng ní chia chúng nó đại dương chạp đám thưa ca connect Spring Boot bao giờ nữa đảm bảo thưa ca sale tên là lấy tôi can mà HTML database ni chia chấm nói basic chẳng dương thưa ca sắp xài toán nơi chấm nói nữa chẳng bà sân chỉ miên chấm ngò rồi có miên ở vậy đại chọn bật tham để tôi năng ca dạy bao nhiêu mặt sau lỗ ấy chẳng đây xa ní khoan này chỉ ca chạy lời bao nhiêu thế chẳng bà miên chấm nói bật tham rồi có chẳng ná xong chui trên YouTube rồi có comment ở phần crown video này. Sắm rap video bắt đầu tiếp nhằm nâng thời ca delete hay nâng update hay nâng bài chạy nâng controller về sao chuyện nâng tiếp. Bạn xong ok.